Oui, bébé. Coucou ma belle. Tu passes une bonne journée avec ta sœur au parc. Oui, super. Je risque de rentrer tard. On va manger ensemble. Bébé, je sais que tu me mens. Ton père m'a tout dit. Oh non, il a pas fait ça. Je peux t'expliquer. Écoute, déjà que tu avais étranglé mon chat il y a 2 semaines. Là, c'est la goutte d'eau sur le gâteau. Ton chat et toi étaient trop proches. J'ai fait ce que j'avais à faire. Ok, bébé. Mais pourquoi est-ce que tu as passé l'après-midi avec mon demi-frère? Parce que lui au moins dépasse les 10 centimètres. Et il est super riche. Oh, B, t'es coquine. Je peux le ramener à la maison?